Bangladecóttu añára Rohingya, aijja mor báiye buli no, aijja tuáñr báiye buli no, zaile ek bosór baade, só mac baade zaile raitiya za fore. Kiyólla toratori ore gáñthir máze zana de goi. Zana di baade raitiya aiyóre gór gergok diyóre, dóriyóre, mara dóra gore, kuñdar de, thiañ foicá gulárilo. Mui Arkanor hotá hoómot diya. Hás gorí mui Mundu doinor óiyare Mundu doinor hotár hoómot de mui. Mui zeddúr deikkóm, mor boicór máze zeddúr deikkóm, híyan hotá hoitó soómot de mui. Toi añárar guzori giyé de agor zobana, añárar baf óiti, báiyain óiti, taráttu no dode héndilla aiccí, perecani aiccí. Kiyólla buli hoilé, toratori añárar kissú koum zaiyóre fulic zobanar máze óiti, fulicor zobana no dekí añára, luthingor zobana no dekí, militarir zobana dekí. Añára zugguda zineke seng goijjé, gura, hélalot, híyalot yó monot asé, buddí óiye, híyanor hotá hoiddé. Toi hélalot yó añára Rohingya koum kissú tabbe ókkol Isakgor ho bosór guzori zar goiddé, Isakgor. Yíañrattú 44 bosór umor soler. Allah yar hotodin hoiyé de Allahu alom. Allah ye dahá bái yó de. Mokkor héddur ahol, demak no accíl. Baf maye hoitó, baf mare fusár loitam. Ín ki? Ín Munduttú beraitó aiccí de. Baggunattú beraitó aiccí de, Kilaidongottú beraitó aiccí de. Bos fura aiyé. Allah ye tarare kamiyab no gore. Kiyólla neta, zimmadar, tar hollok gora onor zoriya kamiyab ói no fare de. Báiyain diyó, ya buzí diri, azazi zinis, azazi zinis híyan ki de híyan ya buzí fari diya. Kamiyab no, Daktor Yunus, Nurus Salam. Inor hollok gora onor zoriya ziniki RSO báiyain asé, hín kamiyab ói no fare. Nizor koume hodún dóra diye, ar kessú oinno mikká giyói kamiyab ói no fare. Kiyólla Allah niyotor buha. 20, 80 bosór, 75 bosór mula zulum gorer bóli hoddé ni añáráre. Kamiyab ói no fare. Hollok hóraf de hétolla, diyan hóraf de hétolla. No buzó? Alhamdulillah, 2016 salor máze, 2016 salor máze añárar uggwá Amir sáb, híbar baddada, foddada, bekkúlun Arkan zobinot, tará oinno decót óiliyo, Gujja Arkan, Gujja horiyan Arkanot, tarár doulot maincóttu fúnir de. Báiwa, aramor zagattú Arkan zobinor máze zaiyóre aijjó foijjonto juddo jahad gorér, aijjó gorér, górot tákibo yó. Toi hínor, hé báiyaindor fisaliya hodún ducmon ókkol asé, onora añárattú beci zano de héçe bútore. Nirdocire honódin duci, nirdocire honódin ducit félai no fare. Nirdocire honódin ducit félai no fare. Aijjó foijjonto fisali ducmon ókkol asé. ARSA hoçé táke, ARSA honnánot, ARSA ki gorédde, aijjó ducmoni gorát asé. Sóoledde honnán, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Te añárar Maulana Abdul Hamid sábe hoódde hondilla bóli hoilé, aró báiyainde hoór, sák gorí mari féla foribó. Sák gorí mari féla foribó, sák gorí mari félaibolla bekkúttu ói. Óile ki ARSA jamat íba openly óre gorí no fare. ARSA jamat híbare, híbar loi oinno munafek jamat ziniki asé, ARSA hoilé hoó, Islami Mas hoilé hoó, tará loi íba loi bec kom. Tará openly óre Arkan zobinor máze berai fare. Kiyólla Mog bagi zibá niki asé híbar loi fúañti uçúk buçúk goré, fúañti háfiya goré, fúañti yaba thebletor bebsá goré, onora zano de héçe bútore. No buzó? Añárattú onora zano de héçe bútore. Keéngorí maribá, ARSA honnánor mazé kodom mari de híyan zaiyóre ó zaga borabor foóñsa de. Buijjó né? Aijja Arkanor mazé ze Mog asé, híinoré sáf gorí hótom gorí féli faittó. Munsúijja, Feramfur Munsúijja, zenar fua. Tattú aró munafek ókkol bicí asé. Híin bana fúde ARSA jamatoré song goré ze. Hoikká zar, hoikká no zar. Óttu añár bái ek bái ende hoi aiccé. Cárifarar mazé uggúa bái uggúare dóra diyé de. Onora hoi faro. Hodún manúic dóra diyé, e Munsúijja tará. Hé? Híin ki fulice ki hoi fare de né? Giya Moge hoi fare de né? Military hoi fare de né? Mui zaiyóre lagai dómor goi. Keéngorí héçe openly ore ARSA jamat Mogore jahannamot foóñsa di faribó? No faribó, honódin no faribó. Openly tará berai no farer. Taráttu zaibolla arzu tamanna asé Allah zikir loire. Óile ki mumkin tará hom zai farer. Zai failleyó héndilla algoli goríyore zadde. Jahannamot foóñsa de Mogore. Incáallah dua goró. Gura gura fuain. Thiañ gunari loi baha diyó mari féler. Deikkó né mor bái añí. Onora añárattú de zanor, fúnor, buzor. Toi iín kiyólla gorí farer? Iín kiyólla tará gorí farer? ARSA jamat íba hommikká suk dibo, hommikká solibó, onora ekká báfo na. Aziya zodi Bangladecor muhájiri kemfor mazé zodi kondhor gorí táki faittó zimmadar ókkole, zimmadar asé de híin héndilla, yaba thebletor bebsá goré de híin, yaba thebletor thiañ loiyóre fuzziyai forar de héndilla, háfiya goré de héndilla. Taráttu halal, haram, añí bekkúnor hoidde no, abar saiyó, bekkúnor homodde no. Goré de onora dehór. Onora dehór. Toi aziya gura fuainde ki goijjé? Masum 3,80,000 thiañ loi baha de fuabare fúñçor mazé gañrai féle, fua íba ki duk goijjé? Fua íba ki duk goijjé mor báiye? Fitta fari zargói wallahi. Fua ek torfo mottún asé, onorattún asé. Toi endilla óile añára kamiyab ói no faijjum. Malaysiar mazé só, Malaysiar mazé aijja honó bekkún hóraf de no. Malaysiar mazé aijja honó Rohingya bekkún hóraf de no. Bama Musullim zibá niki asé híbaye oinno koume zulum goille, hórafi goille, mane ódode Rohingyar fúdor mazé aiyé. Ódode Rohingya fúdor mazé basai de, Rohingya fiddor, ARSA zen fiddor, Rohingyare fiddor Malaysiar mazé. Onora dehó de no ni. Aijja zodi Malaysiar mazé hodún murubbi ókkol zimmadar tákito, héndilla Kolomburu, Zurbaru, héndilla héndilla ziniki thon ókkol asé, héçe bútore zodi murubbi ókkol banai dito, Malaysiar government loi zodi taalukot tákito, añárar eddur kosurban banai no faittó. Ze goríbo gorúk, añárar koum turamura gorér. Hár koumot endilla golot ham goré de asé. Lekin añárar Rohingya koum Malaysiar mazé e hátkana hórafi goilleyó híyan ódode cupai rakí faittó. Lekin ehón onora dehór oinno koume goilleyó ódode Rohingya. Ódode Rohingya. Hórafi goré de híinoré zodi zimmadar ókkole héndilla zimmadar banai dito buli, zimmadar híine ódode Malaysiar governmentoré zodi ódode gosái dito, añárar izzot faitam. Malaysiar mazé ziniki Rohingya asé, tará izzot faito. Ehón añárar bodnam ódde kiyólla? Onora dehódde no ni? Onora dehódde no ni? Hórafi ki no goríbo ki goré? Hár zator mazé asé, hár koum mazé asé. Lekin añárattú báfa foribó. Honó ekkán ham goittí Ze ze decót asé hé decór kaida kanun hámaha añárattú mana foribó, añára ehón no manir. 10 zonor mazé ancto zone maner de, ar dui zone no maner, ar dui zon óile bóle ancto zon bodnam ói zargói. Dehó de noni. Hommikká perecan goríba mor báiyain. Hétolla hoitó saidde, onora ziín ki mocuwara gorí di aiccó, alhamdulillah, bicí gom laiggé. Añárar ARSA jamat zibá niki asé, híbar mutallek onora hotá hoiyó de, bicí gom laiggé mor báiyain. Lekin openly óre juddo jahad gorí no farer de kiyólla, taráttu zeçé zaito mone hoó héçe zai no farer. Kiyólla, fúañti tabbe ókkol asé. Añí ebbere gura halal buddí óiye de hotá híyan lóti hoói aiyí de. Añí dikkí de hotá. Buijjó niya? Hétolla hoitó saidde, añárar mosola bicí hoitó bicí dure. Allah añárar uore berazi. Allah añárar uore berazi. Gura fuainde ki goijjé? Kinnak goríyore Bangladecor muhajiri kemor mazé hoillar bazi ól. Allah, mi bicí ocánti aizar goi. Buijjó niya? Bicí hoitó bicí ocánti social mediar mazé dehó de noni mor báiyain. Ar uggúa dekílam de uggúa maiyafua. Hala kada hool dóri zuban, muk bandi féille. Kinnak goijjé de bóle. Toi báiyain, iín cíkaiyé hone? Bangladecor mazé aiyóre añára Kensom, hí Arkanot accíl de, Bangladecot nái. Hí mui cíkaiyóm de, tuñí cíkaiyó de, ar zone cíkai de. Bangladecor estáni ókkole tará loi miliyóre bekkún gorá bad de. Bekkún gorá bad de. Toi ehón cíkar de añára tuáñra. Goródde uatará fúañti añára loi miliyóre. Toi iínoré rukóiya nái. Ruké de híbare héddur mazé kotol gorí féle. Hétolla hoitó saidde añárar Rohingya mosola bicí hoitó bicí der asé, Allahu alam, mor báiyain. Aziya Mog bagi, Mog bagi endilla, endilla Bangladec loi aza gorí no faittó. Tará zodi Mog bagi zibá niki asé, híinoré zodi mariyóre jahannamot foóñsai dito, tará añára Rohingyare dhoraito. Ehón bana uggúa Rohingya átiyar dóijje de uggúa dhai group ARSA jamat hoó de híba. Híbare dhora de, uñre no dhora, uñ tarár fúañti. Uñ tarár fúañti. Te hétolla hoitó saidde hálot Arkanor. So, Arkanor hálot. Na elom ola táito der, na juwan bóinain táito der, na juwan maa ókkol táito der, murubbi ókkol táito der, honi gorí táito no der. Loi zaiyóre mari féler Moge yó. Etarattú cíker de, etara otarattú cíker. Te héndilla óile añára kamiyab ói faijjum né? Aziya zodi ettefak, ettehad zodi óito, añárar edún maa bóinaindóre cóhid gorí no faittó. Iín faltu Mog. Iín faltu Mog. Arkanor mazé asé de bekkún faltu Mog. Estáni Mog añárar dóil, estáni Mog bicí hom. Nepalottú, Bangladecottú, Indiattú, Sri Lankattú zaiyóre aziya añárar Arkanoré, añárar otóni Rohingyare duñra diyóre tará añárar zobin loi zindigani goré de yián fottí zontú gairot tákon sa. Báiyain, murubbi hozorot ól, brother ól, Malaysia táile to, Bangladecot táile to, Saudi Arabot táile to, ze ze decot asó, hé decor kaida kanun maniyóre, dec hínor mazé honó añára tái no faijjum. Héçe yó añára golot ham gorír. Golot ham gorédde duizone, bonnai ódde 1 lak zonor. Nizor ottónganolla kéyal goró. Nizor hókkor jamatoré zattú zeddúr toufikor mazé asé, eddúr dóro, sámaiye do. Hétolla hoitó saidde mor báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorír, golot óile maf gorí diba. Insanottú golot ó. Mui yó zodi Arkanor onora fúañti bout bosór ói asóm. Allaye ar hotodin raké de yián Allar átot. Allah taala añáráre fañs woktiya nomaz foribólla thaim motafek jamator sáte foribólla toufik douk. Allaye hoiyatore lamba gorí douk. Allar ebadot goríbolla, nizor átonolla kosor loi féliyore ar só fuainde. Taráttu no asé dóni, maa bóinain. Maa bóinain taráttu no asé. Dhári kemfóttu dhári cék hoiyé dé hondilla bóli hoilé, ar só fuain bóli hoiró. Hondilla gorí hoiyé. Ar kessú báiyainde hoódde Malaysiar zobinot. Zeçé óuk, Malaysia óuk, Bangladecór refuji kemot óuk, íba tó añárar báiyain, añárar bóinain. Ar só fuainde zodi, héndilla zodi, añárar maa bóinaindóre zodi héndilla beizzoti goré, iín hámaha fottí zonottú hók action loibar. Fottí zonottú hók de action loibar. Maiyafuare sáf gorí beizzoti gorí bille. Zattú zendilla VDP goittó mone hoór VDP gorédde. Eçé bout añárar báiyainde híyan algol goríyore endilla group bator mazé lamai didi dahá zar. Iín onora aró lele goríyore só, iín hámaha, iín clear gorí duniyarottú fúrai félibálla kucíc goró. Sáfutor sáte, ziín tabbe asé. Mog bagile ziín niki háfiya gorér, uçó buçó gorér, yaba tabletor bebsá gorér. Dalal ókkol, iín sáf gorí clear fúrai félibálla kucíc goró. Ar Bangladecór Cox's Bazar district refugee camp or mazé onora deikkó, fuain kidnap gorí loi zargói de endilla dóra foillé yó tara ki dahá kiya forer. Hé duror mazé zor gorai do, fura sáfutor sáte. Fura sáfut loi duror mazé zor gorai do. Ziín dalal ókkol asé, dóri faillé dahá kiya forer. Zibá óuk, héndilla sáfut loiyóre dóra foillé fúrai félo, clear fúrai félo. Héndilla kidnap goré de hín, fúrai félo. Social media mazé dahá kiya forer hín. Híyattoré sáfut ar asé niki? Óre Moge fúrai féler. Bangladecór muhajir kemfor mazé munafek ókkole, doiyus ókkole, Israil ókkole fúrai féler. Hín onora ziín niki Bangladecór kemfor mazé zimmadar ókkol asó, onora saitá buli farita. Onora yó héçe ódode ki hoitám ar, hoibálla de zaga nái ar. Hoitó yó corom lager. Maa boin bekkúttu asé noni, fuain bekkúttu asé noni, e gura fua. 6 bosóijja, 7 bosóijja fuain híndore loi zaiyóre thiañ gunari lon, kidnap goríyore mari félon. Onorattú fuain asé, kiyamotor maçor mazé hári no faribá, zano. Incállah. Zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.